ni mwabonye abagabo barya amandazi ariko uyu munsi dufite ikintu bita abagore bagiye kurya amandazi bagiye gotana abafana Rodi Rodi pipi turiho usasa reka tubanze tubabaze amazina yabo twumve imigabo n'imigambi bafite kugira ngo batsinde uyu mukino. Salama meri. Witwa nde? Mifupa. Witwa Mifupa. Wajya wibana kurashe none se ufite gahunda yo gutsinda umukino? Technique niyo kugira ngo uze gutsinda? Yego. Yarya nyamare yose. Yose yamari. Urabemera. Meri. Yo. Ça va. Witwa nde? Mama Chibizu. Uratsinda? Yego. Technique yawe niyo kugira ngo uze gutsinda? Technique ubwo nawe urabyumva umuhogo wawugoroye neza ikindi twadusaturamo umwe. Mama Meri we. Meze bite. Witwa nde? Mama Cyangwe. Uraza gutsinda? Cyane. Abafana ready? Umufana Mama Chibizu ninde? Bagita puzzle ngewe ndamufana Mama Chibizu kabisa. Mama Chibizu uraza gutsinda? Afana bifani ashaka kuri murajya we bimeze bite? Kuri murajya Twitwa bandarya. Bandarya. Mufana wawe ninde wora fana? Najya kwa Mifupa ndabona utuzu duto turimo kunkaga muri iyi minsi. Ariko ntari bigiye ry'ibyazo. Ni wa muntu wanyu bita urunyanya. Ndafana uwo bita Mama Chibizu. Mama Cyangwe se n'abafana afite. Mama Cyangwe urabona Mama Cyangwe? Aza gutsinda. Okay twagera sasa. Ubu nyongeye kubara gatatu sibyo mara kubara gatatu turatangira twataka rero sasa no kubanga umukino ku ruteye umuntu arya amandazi yose akayamara bwa mbere niwe muntu uraba utsinze irushanwa cyangwa se utari buyamare mbere noneho wakumva utsinzwe ukamanika amaboko avuga ati ngemanitse amaboko noneho umuntu baguruke bwa nyuma cyangwa se uri bwemere bwa nyuma niwe muntu wabutsinze rushanwa pipi Ruya muriteguye twagera sasa giye kubara twite twataka no gucuranwa vuba twagiye rimwe kwitegura kabiri ibihembo igihembo ni 20 ku muntu uratsinda irushanwa cash twagiye ready giye kubara gatatu bite mwataka kangahe rimwe kabiri gatatu bucuranwe Chibizu vuba tamu mihogo vuba yemonize Mama Chibizu ako Mifupa ni tayari vuba aho Mama Chibizu vuba apeti iryambere ko ryashira muri rashira iryambere ntabwo ryashira vuba mira Mama Cyangwe iryambere irashize hano sigaye
mama basigaranye abiri twagiye mama cyangwa basigaranye abiri twagiye aha kameraman mama Kibizo asigaranye irindazi rimwe asigaranye n'agatsinda Mifupa asigaranye abiri mama cyangwa asigaranye rimwe asigaranye rimwe mama cyangwa asigaranye rimwe ko asigaye irindazi rimwe ese urabona ayindura yamara kuruta ayindura yamara mbere y'indi mama cyangwa asigaranye irindazi rimwe mama Kibizo asigaranye irindazi rimwe na Mifupa asigaranye irindazi rimwe wenda ubona ndi rutsine kurusha abandi twagiye Mifupa Ngiye kwifata mu kwaha arabura rimwe arabura indazi rimwe mugire vuba mama cyangwa mama Kibizo uyu no wawe nayapangiye twayapangiye abaki bapangiye ari bitike harabura rimwe asigaye rimwe Mifupa yamanitse hasigaye babiri hasigaye mama Kibizo mwigira inyuma Mifupa yamanitse hasigaye mama Kibizo n'amacyangwe irindazi rimwe so ubona yindura amarambere twagiye
Mama Chibizu. Mama Chibizu. Twagiye. Mama Chibizu asigaranye irindazi rimwe. Mama cyangwa asigaranye irindazi. Asigaye babiri. Urabona ni urutsinda asigaye babiri. Twagiye asigaye. Ni amarese. Mama Chibizu. Reka tsinde. Oya twagiye haguruka. Amashyi yose kuri Mama Chibizu. Alright, cameraman, gwino, mwigire. Ibanga nire kugira ngo utsinde umukino. Imihogo tuba twarayigoroye. Imihogo ni iyihe? Intego ni ukurya ukamira neza witonze ubundi bikamanuka. Ariko biragaragara ko ubyibushye ashobora kuba n'ubundi amazi. Yariye n'ubundi arabyibuha. Kanyuraza ubitware. Ayo mana twagiye imifupa. We kutsinzwe bigenze bite? Ntabwo nagora umuhogo neza. Ariko uzatsinda. Mama cyangwa gwino. Nawe gwino bigenze bite kugira ngo utsindwe n'urucanwa kandi twabonaga. Ubwo ni ikibazo. Twagiye. Abafana Mama Chibizu muriye wa mufana riye wa mwesori gwino. Wafanaga imifupa none aratsinzwe byakire gute? Aranjabutse nyine. Arakunjabutse. Nene yapangiye mali. Wari wayapangiye. Nene yapangiye ariko nakundi. Umufana Mama Chibizu ari hehe? Ni hano. Ni wowe wakiye gute kubatsinze rino rushanwa? Ni ibintu by'agaciro kabisa. Amafaranga turayakeneye. Bayabariye. Amashyi yose kuri imifupa. Twagiye. Alright, ndabasaba gukora subscribe kugira ngo mujye mukurikirana show zacu za buri munsi. Mama Chibizu atsinze irushanwa giye ku 2020 by'amanyarwanda. Tubabwira ngo mukore subscribe ku munsi nangiye kudidimanga abana. Nukubera ibyishimo byinshi. Mukande twe tuzaza duhora tubashimisha. Ku munsi uri kumuvugiramo batabwira ikintu ubwira abafana musonje muhishiwe. Abafana banje mwamfanye Imana bahumugisha kandi mwakoze kumfana banyita Mama Chibizu. Ujye mukanda kuri subscribe mukanda ko katima. Akugwa nta kindi kintu ufite mu ndara kurya nk'inzihiye. Harimo n'abatura. Uno gukora ni umuti. Kwa umuti urangiza mu muhogo hamanuke neza. Okay sasa. Rero ikintu nababwira abafana murabona ko ibintu bimeze neza biraryoshye bimeze fresh sibyo? Kora subscribe ubundi twe tubana umunsi ku munsi. Hano ni show za danje. Ewana duhora turi kumwe umunsi ku munsi. Murabona ko ibintu biryoshye imikino tujye duhora tubana umunsi ku munsi. Kora subscribe ukore like ukore share. Nakagaruka. Turabakunda. Wow.